O fea o i ai mami? Ia, ae tali atu Junior, O mami la ua i lagi. Ou te le iloa po o se tali fia malie a Junior, po o se tali faatopetope a Junior, ona o la e fai se isi ana galuega. A o le mea ua iloa, fai mai o le toe taatia atu lava lena a le toeaina ma maliu filemu ai. O lau fesili, o fea tonu le mami lea na fesili ai le toeaina? Po o le mami la ua i le lagi, po o le mami lea i le lalolagi. Ae tou te silafia le uso e, e leai se mea e popole ai tatou lea i le lalolagi. Aua o Iesu lava na fetalai i le lagi. E le toe i ai se faiava po o se nofo tanu. A o le upu manaia la lea, ae fai mai o latou uma lava ua pei o agelu i le lagi. Agelu i le lagi o lo o vivii ma faapea ane, o le viiga i le Atua i mea aupito aluga, o le manuia i le lalolagi i tagata ua alofagia e ia. Ia, se i faauma atu se isi taimi i le isi vaega o le molimau. A o le avanoa lenei e tuuina atu i alo ma fanau.